Hi, hello. So welcome back to my YouTube channel. Lapen ke finally guys, pini arni nangle chitlo, December 19. Lapen ke ko-an kachonghong pen hedi, finally pini an ke nangle chitlo December 19 athema pini abang ke All Karbi Anglong second YouTuber meetup lo. Lapen ke non abang ne Taralangso alongsi dolo jo. Per abang ke non abang ke hala Jirsong pen Jonasing atum abang dak latum abang ke nonsi vangbomlang, latum ke nanglele lang hedi. Nonsi vangbomlang latum ke konat tong nai lene chinepinlo. Anpar ke asor lolo jo guys. Pini meetup doji ke alam abang ke. Bonsitame non an abang ke vang abang avelang bon he. Seta inut banghini abang dolo bon latum arlosi dolang anpar ne abang non hongsi dolang pu jo hedi. Kanghong lang Jonasing pen Jirsong aphan. Anpar non phone call thu abang latum abang ke kevang ning aphan te apar dam-elo latum. Apar damthu jat anlo. Non ako nangchi-return thulo bon. Finally, non abang ke jo. Arlo lut dampo pulo netum ta hedi. Mo pen kanghong, kanghong, mo pen kanghong atum abang koson la chini ma jo. Non se nai le jo, lahai osomar atum jo. Mo pen kanghong, kanghong latum ne hanang kanghong soblo lahai do. Anpar finally non abang tovar ta chingbo damlo, jat damlo lahai do. Finally nangle chitlo. Anpar abang non abang sa ta ho lahai ta chota, juntang laplo he. Non abang netum ta arlo enter dampo jalo. Lapen lapu theklong lake jo. Mo pen ta nangpaklang bomlo, clock tower lo. Non abang netum ta enter damlang ante nanglangdun bomlo dei. Finally, non abang jo, arlo nangle chitlo. Identity card ta long chitlo jo. Identity card abang ta nangpi-etlo, anpar arlo nang enter-etlo bonsitame non abang vang abang pin lang hedi. Something 16 jon bak si pleng chotlang non ako abang ke. Lapen hapu abang Jonasing pen Jirsong lo. Lapen ke non abang a-place abang check out lo guys. Non ne nangjui tangtang pu jat hedi, guys. Jo. No thengpi lo, jo. Ekdom vang tangtang pu jat hedi, lasi lo. Ladak anta nangjuilo jo. Bang atum vang ulo mati di. Ne ta first time lang anta pini si. No thengpi along he. Si vang tangtang pu jatlo. Dak abang ta jui dam pinpo. Athema dak abang vang abang avepin lang mati. Oh, te mo hala adung an pale la. Adung an le det le paklang thupo. Finally guys, nangle chitlo jo. No thengpi along. First time lo pini. Lapen langno ret re, langmesen. Kam soli boi lang bon, non ko abang e. Tang paka ke la, ecosystem bon. Jo, arlo abang dam longledetlo. Netum abang kam soli boi pu ma di, arlo lut longle tha amatsi arlo lut dam longledetlo. Lasi pu-an chotlo ke jo, ante. Athak pen an chotlo nangpaklang long, arlo pen nangpaklang longledetlo nanglitum aphan. Lapen ke jo guys. View langmesen non si alam selam bom ma di lahai abang kangni athai tha jo. Selam pon bomlo non abang e. Mo non aphi abang lang ke langmepikpo mo tang-et si vangthu nangpo alam abang ke. Non abang ke jo. Hong pensi nangpaklang nangkoklo. Lapen ke laso video abang athema ding-oji mati di alam abang ke nanglitum aphan angton si ne abang ke la meetup along abang hedi angton si cover pon labi pu ja he. Lasi nanglitum aphan abang ke ekdom la first pen angton kejut an nangpaklang ponpo. Laso apotsi la part 1, part 2 selam pondetpo neli. Dei. Lapen ke jo, lapu ke ekdom Pongtok Creation hedi, video edit bomlo jo, jo, jo. Non abang ke. Bhai dada si ning non ekdom video edit lang bom amatsi dak si sangkoklo. Chevan plang abang ke. Angton pu ja hedi. Lasi ladak abang part 1, part 2 dopo alam abang angton cover pon labi mati. Lasi nanglangdun bomlo nanglitum.